Hi, good morning, Matsuka Bwanji. Good morning, good morning. This is me, Nesta, the black teacher. Lelo, lachiwiri, pa 6 January, chaka cha 2026. Good morning. Ndofuna ndifotokoze nkhani yokhuzana ndi Venezuela ndi America, chifukwa imene ndi nkhani yayikulu yomwe yachitika masiku angopitawa. Takamba zambiri, komano tipereke update kuti kodi padakali pano zinthu zili bwanji. Nkhani yoyambirira ndiyonena kuti dzulo tinaona president wa Venezuela yemwe anatengedwa kupita ku America akukaonekera ku khoti. Ameneyi anakaonekera ku khoti limodzi ndi mkazi wake. Ndipo ku khoti akuzengedwa milandu yokhuzana ndi zogulitsa kubweretsa ma drugs kulowetsa mu America ndi milandu ina yopezeka ndi mifuti. Amaduro zulo ku khoti auza khoti kuti iwo adakali president wa Venezuela. Alankhula zimenezo ku khoti kuti ndine president wa Venezuela. Ndipo iwo onso akana milandu yonseyi. Apanga plead pachizungu amati pleading not guilty, akana milandu yonseyi. Taona zithunzi za iwowa ndi akazi awo, you can see here. That's Amaduro and his wife atamangidwa ndithu akupitisidwa ku court. Ndipo ku court panja pa court panali anthu ambiri. Okay? Panja pa court panali anthu ambiri osapota opposition ya ku Venezuela odana ndi Amaduro. Anapita ananyamula mbendera za Venezuela ndipo amakuwa wowoza pachizungu amati wapanga heko Amaduro. Anthu amene wawa ndi amene anachoka ku Venezuela chifukwa cha mavuto azachuma, amene anachoka ku Venezuela chifukwa cha nkhanza zimene amaona kuti amachitiridwa ngati otsutsa. Amene amaona kuti maufulu awo analandidwa. Anthu amene wawa ambiri ali ku America monga neighbor, ambiri amathawira ku neighboring countries. So anapita ku court kumeneko kuti akaonese support kwa Trump ndi zimene Trump wapanga ndi kukamuwowoza president Maduro. Ndimayembekeza kuti ndionenso ena osapota Maduro, koma so far pa media zomwe ndaona sindinaone zimenezo. Ena ndikumati ndezitha bwanji ngati Maduro angapezeke olakwa pa milandu imene akuzengedwa. Atha kulandira chilango cha pafupifupi zaka 30 ali ku ndende ku America. Sindikunena kuti ndi olakwa, sindikunena kuti apezeka olakwa. Ndinakamba kale my assessment ndiyonena kuti palibepo nkhani apapa. Zinthuzi amangofuna athane ndi munthu amene sakuwapasa ma deals a oil, amangofuna athane ndi munthu amene sakuwamvera. And that's how I look at it. Sizonena kuti pali milandu yayo imene ndikuonera ineyo. Anyway, koma adati apezedwa olakwa pa milanduyi, chilango chake ndichonena kuti atha kukhala ku ndende zaka 30 kapena kucheperapo. Amaduro ali ndi zaka 60 around 60 chakuti ndiye kuti atha kukhala mpaka ndi zaka 90. Tiona kuti zitha bwanji. China chopatsa chidwi ndichonena kuti ndende imene kuli Amaduro ku Brooklyn ku New York ndikomwenso kuli P. Diddy, ndende yake ndiyofanana. Amene mukuziwa nkhani za P. Diddy, ndende yake ndiyomweyo. Kuli anthu ena a high profile. Nyamata wina anaombera CEO wa insurance company ku America, timati Mangione, I think that's the name. Nayenso ali ku ndende imene ku New York. So ndi ndende yonena kuti masunga anthu ambiri. Kuchoka ku New York ku nkhani za milandu ya Maduro, tiye tibwerere kwawoko kumudziko ku Venezuela. Ku Venezuelako tinanena kuti vice president wake mayi wa Delcy Rodriguez. Delcy Rodriguez dzulo anaitanisa cabinet meeting ngati president ogwirizira. Iwowa anaitanisa cabinet meeting yoyamba, ndipo mu cabinet meeting imeneyi utenga umene atumiza ndionena kuti akufuna apemphe America apange nayo collaborate. Alankhula ndi toni yosiyana ndiyo mwana alankhula press conference yoyamba. Press conference yoyamba anakamba zoonetsa kuti iwo akuzuzula America zimene yapanga, anakamba zokhala ngati kuti ali defiant, sakufuna sangamvereso za Donald Trump. Komano press conference ya dzulo after cabinet meeting akamba ndi
toni yosiyana kalankhulidwe kosiyana kosonyeza kuti akufuna mtendere. Of course Donald Trump anawaopseza kuti ngati sapanga collaborate azaona zoopsa kuposa zimene waona Maduro. Ndiye iwo wadzulo after cabinet abwera kuzalankhula ndikunena kuti we are inviting America to collaborate with us. American government ibwere tipange collaborate tosefe tili mu region imodzi tigwire ntchito tipange zothandiza maiko athu onse apange benefit, mutual benefit, which is toni yomwe America amafuna. Donald Trump naye wasintha toni. Kumayambiriro amanena kuti America will run Venezuela. Mukumbukira nkhani imene anena kuti America will run Venezuela mpaka zinthu ziyambe kuyenda bwinobwino. Komano anthu adamuzudzula kuti kulankhula kumene kokotani kochitisa manyazi tu. Ndiye nayenso wasintha toni. Tsopano wapereka mphamvu kwa vice president wa Venezuela kuti iwo ndi amene ayendese dzikolo. Komano they will collaborate kuti adzimvera zochita za America, zofuna za America titero, zofuna za Donald Trump. Nkhani ipadakali pano ili mmenemo, mmene tsiku lathera ku America ndi mmene tsiku lathera ku Venezuela. Kwa amene mmafuna update, that's the update. It's me, Nesta the Black Teacher. If you haven't followed me, please follow the page. Ngati mmasangalala ndi nkhani zimenezi kukutanthauzirani nkhani kukufotokozerani mwachimvemve, follow my page and subscribe to my YouTube channel, The Black Teacher. Zikoma kwambiri mwakoma nonse.